Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel 46 Cadeso. Yang sebelum menonton video ini, yang belum subscribe, jangan lupa tekan tombol subscribe. Dan yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Dan di vlog kali ini, aku mau mengunboxing atau mereview sekaligus. Ini kebetulan aku mau mereview HP keluaran terbaru dari Vivo, yaitu keluaran 2019 akhir. Ini Vivo tipenya Y91C, kapasitasnya 32 GB. Ini tadi udah saya buka. Ini di samping seperti ini. Dari depan ada kode barcode. Di samping juga seperti ini, tulisan Vivo sama tulisan Y91C. Dan di belakangnya ini ada tulisan Vivo. Dan di belakangnya itu ada tulisan Y91C Hello Full View Display, layar 6,22 inci, baterai kapasitasnya 4030 mAh, cukup besar di kelasnya. Dan ini ada kunci dengan PIS akses, yaitu akses dengan tatap wajah. Ini Vivo, tipe Vivo 1820, warna fusion black atau hitam gradasi. Yuk kita buka coba teman-teman. Dalamnya ini terdapat satu buah pelindung dan buku panduan. Ini buku panduan informasi dan kartu garansi. Dan ini ada tanda bukti terima atau kwitansi. Dan ini alias casing atau pelindung alias kondom buat HP biar nggak baret atau jatuh gitu. Oke. Dan kita buka, dalamnya ada HP-nya. Ada HP yang masih terlindungi dengan plastiknya. Dan di sini juga ada terdapat satu lembar yang terdiri dari kunci buat membongkar memasang SIM card atau kartu memori. Dan ini ada charger. Chargernya kapasitasnya 2 ampere. Dan ini ada USB, kabel USB, tapi ini tidak termasuk ada headsetnya ya guys. Jadi ini tidak mendapatkan headset, cuma mendapatkan kabel USB, charger, kunci buat masukin SIM card dan kartu memori, dan pelindung. Cuma itu saja ya guys. Dan ini HP-nya cukup elegan dan ini warnanya black gradasi biru. Ini di sini di samping sebelah kanan terdapat tombol volume dan power. Dan di bawah terdapat lubang speaker dan lubang buat charger dan lubang speaker out dan lubang injektor buat headset atau musik. Dan sebelah samping kiri itu terdapat satu lubang buat masukin kunci biar ininya kebuka. Jadi kalau mau masang ini harus punya kunci ini dulu biar kebuka. Ini kita masukin dulu. Ini seperti ini, kita tekan, jadi keluar.
Ini bisa buat masang kartu memori sama kartu SIM card. Jadi kalau nggak ada kunci ini nggak bakalan bisa keluar. Jadi sistemnya seperti ini ya guys. Jadi ini dimasukin di lubang, terus ditekan, jadi langsung nongol seperti itu. Kalau udah nongol tinggal tarik aja seperti itu ya guys. Jadi jangan sampai hilang ini kuncinya, biar bisa buat buka kartu. Dan ini dari depan ini terdapat kamera yang berkapasitas 5 megapiksel, kamera buat selfie. Dan layarnya sendiri ini full screen, dan layarnya ini terdiri dari menggunakan 6,22 inci atau 1520 kali 720. Dimensinya ini 155,11 kali 75 dan tebalnya 8 mili. Kapasitas baterainya 4030 mAh. Kamera belakangnya ini, dari belakang cuma ada logo Vivo, sama ini ada lampu flash, dan kameranya cuma satu, yaitu berkapasitas 13 megapiksel. Model produknya 100 Vivo 1820 smartphone. Aksesoris standar produk ponsel ini adalah cuma mendapatkan satu buah ponsel, satu buah pengisi daya, satu buah kabel USB, satu buah casing ponsel, satu buah pin untuk membuka kartu garansi, dan buku panduan. Jadi cuma itu aja ya guys, jadi nggak mendapatkan headset. Ini tampilannya seperti ini. Jadi full screen dengan layar 6,22 inci, lumayan bening. Hasil kameranya juga lumayan jernih dengan kapasitas kamera 13 megapiksel, lumayan bening. Untuk selfie juga berkapasitas kamera, dan ini di kamera juga terdiri dari video, foto, dan ini kalau mau menggunakan selfie wajah cantik, personal, dan PPT. Jadi ini bisa diatur kameranya. Oke guys, segitu dulu review handphone di bawah 2 jutaan, keluaran terbaru dari Vivo. Semoga cukup merekomendasi sebelum Anda memilih jenis lain, karena di bawah 2 jutaan ini udah termasuk bagus, atau buat kalangan pelajar juga udah termasuk bagus. Oke guys, terima kasih. Sekian dulu video dari saya, unboxing atau review dari HP Vivo keluaran terbaru Y91C. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menonton video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.